Alaneng mulatama parmenggota martangyang nahohom mahita saluhutna. Amin. Hamuda dongan nahinaholongan ni debata namar pungu dohita nuaing lau upuji debata parholong roha na sumurungi ibana mangaramoti hita sian akka tiki tutiki sian ari tuari ibana paluahon hita sian ragam ni hasusaan pinuji magoar na sumurungi Ima tutu masa baga doholong ni roha di bata di ngoluta ibana mamudu-mudu hita ganuk ari ibana mamudingi hita siana sapar maraan nunga lam jumonok pardalanata tu ujung ni taunon nunga talsal pui aka ari ta adopi huhut para rarat ni sahid ima kopit sapulusiai malua do todita atipe mangai hita di parnguluonon alai manoktong do holong ni rohani debata di hita alani i hita pe taha holongi ma dongata songon nido ni topik mingguta sadarion manoktong ma mar holong ni roha di dongan. Nadenggan situtu do mamuji debata dohot manghaholongi Jehovah huhut mangulahon lomo ni rohana jala manghaholongi dong dengan joma Atong tapuji matuhatai na mangaramuti hita na sailauni suang songoni pabayanan na ujui di bangso Israel ay hatoban hiado na sida ujui di Mesir hapenunga ditobus debata Jehovah na sida sian parhatobanuni alani ido ubain di paretahon tu hita manoktong marholong ni roha di dongan atong tapasangap matuhani marede mahita sian ede nomor 557 ayat 1 sahat rodi ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, mar guru tu sadok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulau na denggan. Oloy hamuma Jehovah, marhite-hite las ni roha, robema hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala para siroha hupa serep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho
Sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhiti-hite todim, asalamu tinggal hok kami, nasa dosa nami, jala hutangi hok kami hatam nabadiai. Sai paian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbuehon nadenggak kami, upangido kami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni di debata dihita di minggu 20 sadadung Trinitatis Sadarion, ima patik palimahon sahatu pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangaponmu donaturasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon di Jahoba debatam diho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik paulahon, unang ho manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohod donga jolma. Patik pasepuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan salipe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasa ni donganmu. Atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Hallelujah.
Martang yang mahita, ale amanami jala debata nami, na di banua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay jojot do kami mardosa marado pokok, jala jojot do kami husungguli kami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam. Asima roham di awal ale debata, ho debataku parholong roham manotongi. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alangasini roham, sai rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuau nami, palua kami jala sesa dosa nami. Asima roham di awal ale debata, ho debataku parholong roham manotongi. Ale Tuhan, sai urupi mahami paubahon rohanami, sai tangihon masian rohanami bako pardosaoni, urupi hami makaholongi dongan nami docot diri nami, tarlumobi di hamamasa ni sahit sorimago on, sai palua mahami songon naong pinaluam bangsom na ujui sian parhato banuni, palua kami sian ihot-ihot ni dosai, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Aida ngadong ibarnii, ay saluhut do pardosa jala hurang maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabipitor binahin ni basa-basa marhite-hite sian asin rohana. Hinorhon ni panubusion marhite-hite Kristus Yesusi. Na pajongjok na pinajongjong di debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon di mudarna, hasangapon ma di debata na di kijang. Amin.
Hatani debata epistel di mingguta sadarion tarsurat di Heber 10 tolu ayat sada sahat rodi ayat tolu tajahama marsori-sorin. Manoktong maholong ni roha di dongan. Unang halamu sunhame partame. Ay parhitesian ia hea do ditamu. Alak aka surusuruan so pamotoana. Ingot hamuma akan natarhurung, songon narap tarhurung. Songoni aka natumaon na porsuk, ay dohot do hamu di bagasan daging. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tei songon nahina tidakon di dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon si Maria nagabe-gabean si atto di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tuban na turu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tikting Minggu pa 20 sadaon dung Trinitatis 24 Oktober 2020 sada. Napar jolo goar Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20 sadaon dung Trinitatis
dohot topik minggu sadarion manotong marholong niroha di dongan. Napaduaon parhobas sadarion di hari Minggu 24 Oktober 2021 boy mata jaha di warta. Napatoluhon tikting namasa sada pelean tujolo sadarion Minggu 24 Oktober 2021 huriata papungu pelean tujolo si pasahotota tudana pensiun HKBP Pusat sialani i tapasahat peleata naduminggan. 2. Pandidion Nabadia sadarion Minggu 24 Oktober 2021 di Patupa Arian Patupaon ni huriata do Pandidion Nabadia tu aka yanakoni huriata toropna onom halak tolu bawa doho tolu boru tatang yakon ma asai gabi ruas natang nasida marhaposan tu debata jalana marhibiaran tu debata. Tolu namar bagas a tikting paduahon hari Jumat 20 sia Oktober 2021 di Huria GBIS Baladewa Tanah Tinggi Jakarta di Patupado pamasu-masuon parbagason tu anak dohot boru ni huriata Petrus Samuel Partogi Hamonangan Sirait anak ni Amatta Simon Parulian Sirait tubuh ni Inata Hana Repinda boru Simanjuntak. Alamat Jalan Sutomo Tolu nomor 51 Cawang Jakarta Timur ruas ni Huria GBIS Baladewa Tanah Tinggi Jakarta. Dohot Yunita Kristanti boru Simbolon boru ni Amatta Charles Simbolon tubuh ni Inata Rosmawati boru Sihaloho. Alamat Permata Hijau Permai Blok I nomor 68 ruas ni Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. B. Tikting Naparjolo hari Senin tanggal 8 November 2021 di Huria HKI Huta Bayu Raja Tanah Jawa Sumatera Utara di Patupado pamasu-masuon parbagason tu anak dohot boru ni huriata Wanto Lesmana Silalahi anak ni Amatta Kolen Silalahi tubuh di Inata Raksa boru Sitorus. Alamat Bosar Majawa Kecamatan Huta Bayu Raja ruas ni Huria HKI Bosar Majawa Resort Huta Bayu. Dohot Stepani Dian Lydia Mutiara boru Purba boru ni Amatta Walsen Purba Nahinan tubuh ni Inata Herta Murniati boru Huta Galung. Alamat Jalan Bengawan Solo Tolu nomor onom RT 4 RW Walu SBS Harapan Jaya ruas ni Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. 4. Ruas Natabba a Mamukka sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021 di Jalodo Gabe ruas ni huriata Ima Amatta Pandita Dr. Andus Santun Silitonga SSI Teologi Inata Esli Boru Tambunan. Alamat Kafling Pesona Rawa Indah Jalan Rawa Indah Tolu Blok E nomor 22 wilayah Judea. Naropida Sian Huria HKBP Ujung Menteng Resort Ujung Menteng. Anggiat ma ruas nai barui gabe ruas na burju di Huriata. Dipangido matu ruas nai baru asa jongjong di Bangkuna. Melatem. B. Mamukka sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021 di Jalodo gabe ruas ni Huriata Ima Amatta Joshua Leo P. Silitonga Eskal MSI Inata Christine Lasroni DS Boru Limbong SPD Dohot Sada Dakdanak. Alamat Telaga Bening Blok A Onom nomor 22 Jalan Macan Raya RT 5 RW Tolu Harapan Jaya Bekasi Utara wilayah Sion. Naropida Sion Huria HKBP Ujung Menteng Resort Ujung Menteng. Anggiat ma ruas nai barui gabe ruas na burju di Huriata. Dipangido matu ruas nai baru asa jongjong di Bangkuna. Oleh atem. C. Mamukka sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021 di Jalodo gabe ruas ni Huriata Ima Amatta Julius Alek Fernando Silitonga ST Inata Frisa Delima M Borutabba SIKOM. Alamat Telaga Bening Atolu nomor Sia Jalan Macan Raya RT 5 RW Tolu Harapan Jaya Bekasi Utara wilayah Sion. Naropida Sian Huria HKBP Ujung Menteng Resort Ujung Menteng.
Anggiat ma ruas nai barui gawe ruas na burju di huriatta. Dipangido matu ruas nai baru asa jongjong di bangkuna. Mau lihat. D. Mamuka sadarion Minggu tanggal 24 Oktober 2021 di Jalodo gabe ruas ni huriatta ima amata insinyur Herman Persatuan Samosir inata rungun rotua buru tambunan dohot tolu danak alamat Purum Titian Kencana Blok F4 nomor pitu Bekasi Utara wilayah Hermon Naropida Sian Huria HKBP Tampan Resort Pekanbaru anggiat ma ruas nai barui gabe ruas na burju di huriatta dipangido matu ruas nai baru asejongjong di bangkuna. Mau lihat. 5. Ruas Napida. A. Mamuka Minggu Sadarion 24 Oktober 2021 keluarga ni amata Saud Simbolon inata Las Maida Buru Pangaribuan dohot tolu dak danak alamat Kampung Rawa Badung Cakung Jakarta Timur wilayah Efrata pindah Tuhuria HKBP Jati Asih Resort Jati Asih tatang yakon manasida ase gabe ruas na burju di Huriai. B. Mamukas Minggu Sadarion 24 Oktober 2021 keluarga di amata Solupaon Tamburan inata Lerinta Buru Simanulang dohot tolu dak danak alamat Villa Gading Harapan Blok AT 10 nomor 10 Sada Bekasi wilayah Efrata Pidda Tuhuria HKBP Bablan Kota Resort Duta Permai tatang yakon manasida asagabe ruas na burju di Huriai. C. Mamuka Minggu Sadarion 24 Oktober 2021 keluarga ni Nyonya Magdin Pandapotan Simanjuntak Rosinta Buru Siombing dohot sada dak danak alamat Kampung Kukun Cikarang Selatan Bekasi wilayah Efrata Pidda Tuhuria HKBP Lipo Cikarang Resort Lipo Cikarang tatang yakon manasida asagabe ruas na burju di Huriai. Onom Pesta Gotilon Mardomo tutikting ni huriatta daung di pabotohon ima taringot Pesta Gotilon naneng di patupa hari Minggu tanggal 7 November 2021 di bahini panitia marhite sitwa wilayah Pasahaton amplop khusus Pesta Gotilon tusude ruas ni huria na adong di wilayah tusude ruas ni huria di sosohon asa di pasahat pilana duminggan hombar tu pasu-pasun itu hatta na di jalo di bagasan nasa tahun bolonon tusude ruas ni huriana pasahaton amplop Pesta Gotilon di tik-tikkon ma di tuminggu na mangihut songon kepedulian tu budaya Batak alani i di Pesta Gotilon na naing patupaon ni sosohon memakai nuansa Batak. Pitu rapot Pandita Hatopan hari Senin sahat Kamis tanggal 25 saat 28 Oktober 2021 di patupa tu rapot Pandita Hatopan HKBP maringanan di Seminarium Sipaholon Taurutung khusus tu distrik Saplusia Bekasi mandohoti secara virtual maringanan di Hotel Horizon Bandung nidohoto ni amang Pandita Dr. Danner Winfried Siregar saya dipatiur tu hatta marapoti mardalan dohot denggan. Nawapaton parhepengon ni huriatta di mingguan boy mata jaha di warta saldo kas ni huriatta per 24 Oktober 2021 huria dohot diakoni godangna 124.614.954 rupiah pusat godangna 10.500.000 rupiah distrik godangna 1.730.000 rupiah dana pensiun godangna 1.464.000 rupiah pembangunan godangna 1.100.000 rupiah transitoria godangna 10.800.000 rupiah sarana parkir dohot dalan godangna 34.315.720 rupiah los di sosohon matusude ruas ni huriatta asa tagar ma pelian bulan tabe pelian parmingguan virtual napatupa di bagasan nang janji imat tabe tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriatta napalimaon ulang tahun torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguan godangna 38 halak
parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatane di batana mandok di pesalmen 133 ayat 3 songo nambur ni Hermon namba baur tu aka doloksion ay di sido di parbaga Jahoba pasu-pasu hanguluan sahat rodi saliling ni lelingna. Songo nima tikting namasa di huriata di bagas semingguan tuhatama na mangaramoti dohot mamasu-masu hita saluhutna. Mauliate. Jesus, rumatibu, bigi hatana jakamu
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masian buku 5 Musa bidu 24 ayat 10 pitu dohot 10 walu. Ujahama jumolo di hata batak. Dang jadi papeolomu uhum tuhalak dagang dohot tudak dana nasopot somarama. Jaladang jadi buatomu ulos ni parupuan nama balu bahen si koram. Ikon pai ngoti-ngoton ni roham tahe hato badoho na jolo di Mesir. Hapenunga ditobus Jahoba de batap posiani. Alanido ubahe kudokoko mangulahon si songoni. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Janganlah engkau memperkosa hak orang asing dan anak yatim. Juga janganlah engkau mengambil pakaian seorang janda menjadi gadai. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di Mesir dan engkau ditebus Tuhan Allahmu dari sana. Itulah sebabnya aku memerintahkan engkau melakukan hal ini. Hurian itu hata donggo padohan nama dok anggo parnguluon di Portibion baik secara ekonomi hahi pasol lasni roha marsorido songosor hani padati si pata manugut naido pe tabue kella alai botari nungaro arsak dohot akailu tahun nasal pusoi humasusa dope di parnguluo di padaraman alai alani ro rejeki sian nasupamotoan na nunga boy makmur secara ekonomi boy doi marsoris-sorin arsak lasni roha boy doi nang marsoris-sorin hapogoso dohot hamorao naladang adong namanok tong anggo dihasyanganon alai dipaingot alau lo jot molo didok lupa kacang dari kulitnya. Somalna molo dituju hapadohani ala naboido tubu gijang ni roha najolo siurupado najolo asiroha marnida najolo ikositogu-togu don alai nuaing boy suhar ala ni gijang ni roha gabe boy nang teal elat rohana nang didonganna. Turpuhon luar biasa situ tu di pardalanan dope bangsa Israel sian Mesir di palua de bata sia tangan ni Raja Parao laho manuju tu tano kanan alai di tonga-tonga di parhorsihani ternyata boy do jumpa nama bahe nakka gijang ni roha boido jumpa nasada marsogo ni roha tu nasada boido jumpa dak parduli nakpe sapakilalan sa perjuangan donasida di pardalanani alai gabi tubuh nama si tealan dang masyurupan dang masih haholongan taboto takas di tonga-tonga ni parhorsihanima di lehot debata patikna nasapului 2 loh batu hukum Taurat jala dijabar hommai molo patihon 2 bagia bolon patik parjolo rodi paupaton holong ni roha ni hita jol matu debata ikko sian nasa roha sian nasa gogo sian nasa ate-ate digobar hommai secara vertikal hubungan manusia secara vertikal tegak lurus unang manirpak tu siamun tu habirang ikut tugu marhapor siao tu debata alaidus doargana napa dua honon ima patik
maka holongi donga jolma doco diri niba. Patik palimahom mai rodi patik pasapuluhon. Ima hubungan secara horizontal sesama umat manusia. Taida sada naking vertikal, nasada nari horizontal, ido simbol ni silangi. Asamolo tapak kepe horuk korukta, tanda salib, itu sekaligus mengingatkan supaya kita mengasihi sungguh-sungguh Tuhan Allah. Tetapi kita adalah pendusta kalau kita katakan aku mengasihi Tuhan, tetapi mengabaikan, tidak peduli, tidak mengasihi sesama manusia. Tergabus dohita di dok Apostel Yohanes, di dok buku Nabadiai. Buhama baheno maka holongi de batana sonida hape dongan na dilabung ni hosoman. Alanima ala di pardalana do pengolu ni bangsa isongoni nakita nuaeng di paingo ma hamu hatobad do na jolo. Soina masusana dangi se hamu na jolo nuaeng moluboy pe haruar siap parhatobanoni alai ingot manoktong ma holong ni roha di dongan. Adong tolu kelompok na termarginalkan, na jot terpinggirkan, na ginuaran na diturpuhon, ima molo didok halak dagang, dang pedagang na nidok na alai hat Indonesianya orang asing. Dungi naso marama, dungi aka nama balu, tolu mewakili, tolu kelompok mewakili orang-orang yang terpinggirkan na gali sian status. Ale jojo gabe si talu-talu nang di pengadilan, jojo gabe si talu-talu nang di tonga-tonga ni pernguluo si ganupari, jojo merlomo-lomo halak tu na tolu kelompokon. Alani diarahon ikon parrohahonotonon, ikon tadi holong ni roha panarihonon tu kelompok natoluon. Nian dada holan tu natolu kelompoki naing do tu sude. Alai mas ado hati hayak kana mabalu di zaman ni parhorsihani nak pengolu nasida na nomaden berpindah-pindah siasada inganat tu inganan nasing. Jale kom mangula do nasida taboto takas 40 tahun ma leleng na bangsa Israel asaboy tolhas siam Mesir tu tano kanan. Anggo jarak tempuh nion 600 km mah mulu dibuat garis lurus 600 km mai. Nian nungahnya adong sada tim kelompok napak tilas. Laho mardalapat siam Mesir tu tano kanan. Sebenarnya cukup 6 minggu saja bisa sampai di tanah kanan. Alayon 40 tahun. Ala sipata ala hina jugul, hina takang ni bangsoi. Sipata manuda, jot marungut-ungut. Dada holam marungut-ungut. Tu si Musa, alai dohok do tu debata marungut-ungut nasida. Ujungnya sipate kojolo marhationg, marhaliang. Gabi maul matolhas tutano kanani. Sipata saya tubuh mau menonjol mendominasi mau gijang ni roha hola diri nama dietong na yas na asingi rotak salah. Gabi tubuh mamuse gap kasongo kasta-kasta di tonga-tonga ni bangsoi. HP iko sa pakilalado, HP nasa perdalana do nasida, HP nasa perjuangan do nasida, dai kom masyuru pamanian.
Alani ma di paingot hamuna jolo hatobat do parrohahok kamu ma. Nuaing muluhuida do siap pahiat tahun doho siap minar ni pardo pahat tahun segarnya muludo wajah sodang apala terida sude. Muludo senyum muna ningon nang behuberek senyum muna lay terida sa simalolongi pardo pahani alani maskeron nuaing. Huida dangadong behamu na ginuaran na rupani na dangol na marsa songonon na sodapota si panganon sinumon. Nakpetutu hinorhon ni kopiton. Gudang do natado piak kamara. Gudang do akka usahat niaga. Akka tiga-tiga. Dohotaka sakap rencana naung tarencanahon diaka tiki-tiki nasalpu dang mardala dohot denggat tohomay ala sudedo makilala dada hola bangsot taon alay sudedo portibio makilala alay di paingot isedo na jolo hita dakpola dao guarata dorak soroha kristeno tutano batak alamolo sianita puka luar biasa do luar biasa do jorbutna tuani do robarita na uli iga beta tatap tadai uli basa ni de bata gabi boy sahat talak batak tu sude negara ngamang erbang anggo di bangsot tahun ngatibu puluhan tahun nasalpu akka jenderal, pengusaha, perpangkat na tibo, alani barita na uli. Asay kon hamulate honot na do itoktong. Alanang dimula na tuan no mensen. Ganup di pajongjong bagas joro. Disada inganan na ginuaran na pargudungan, kompleks gereja dinamai pargudungan. Pitor di pajongjong do disi laho pamajuhon bangso Batak ima parsikolan. Gudang gope peninggalan ni nuaing. Jala di zaman no mensen na mangula di Tano Batak gumodang go jongjong sikolah HKBP sian na pinajongjong ni pamareta di Sumatera Utara. Gumodang. Duk pemerdeka gabi gudang mau muse sikolah HKBP hiado gabi di negeri Kemon. Gabi SD negeri, SMP negeri. Alay yang go na pinajongjong ni HKBP hatehai gumodang. Gutorok do pehitaon produk ni sekolah jedingi, manak pinopar sekolah jedingi. Ima di pargodungan. Paduahon, pitor di pajongjong do di si klinik kesehatan. Unang belau tu datu. Ngadi boto demam do ngaliam moho palekop paridio moto ngabor ngini tu sungai. Ayahana sohatop. Tos hosana. Alay dung jongjong klinik kesehatan sahat tu na jongjong rumah sakit. Sahat tu tau 70-80-an anggo rumah sakit HGBP Balige dohot do siam meda dohot do se Jawar Roma Ruba tu rumah sakit HGBP Balige. Adonggo di Samo si rumah sakit Nenggolan. Guk sekelas puskesmas. Jongjong do pertukangan. Kursus jahit menjahit tuak kaina, kursus masak memasak tuak kaina, kursus patu pahayason. Asa sikop taruli maju sude tarida matutu pitor tadi. Nakpe tano di hitaan di hubang tungilon. Dang napu alai torop nagabi terbarita nakon ni siak hubang. Perpangkat na tibo di tonga-tonga ni bangso negaraon buy marsikola buy mangerbang aha masih dohonota didok jangan lupa kacang pada kulitnya setiap saat harus mengucap syukur kepada Tuhan aladang gogotai dangalani pabahenatai moloboy peta nikmati moloboy peta bolu sakaha maulon da asini rohani debatadoi alai nuaeng didok dipaingot nunga olat ni dia
aha manaung pinatupam tua kadongan siurupan na pogus nagali na somardiha-diha tua kana mabalu na somarama somarina aha do nauk pinatupam sensenina sukunom madiri molo diguari pehalak dagang orang asing ati beha gabe orang asing do molo adong satabi molo tapake noaing hata pangurupi manang asisten rumah tangga alay boy songo budak belian tapatupa dak songo jol masih haholongan ati behadong karyawata lomotap memperlakukan dang di bagasan holong di ingok ma hatobad dohona jolo nina. Inilah saatnya bagaimana berbagi kasih ala boy do marsori parngoluanon nuaeng hita maditogi hollaho mangurupi alay sogo taduan hitado di kelompok naikon siurupan alani uli na itu tuh paborhat tu parngolua siganu pari na manabung do hita di Banua Gijang songon halak naung pinaluan ni debata sahalinari sebagai orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan karena sola gracia itu hitape dipangidodo patupa ulau nasini roha tuaka na humaliang na parpudima sotuk suku-suku rohata mbah ditikting sia halak na tardidi opak bawa 5 boru toho may anggo ditikting sahat tunat tuari adong sada keluarga korap dohot nasidama tardidi tolu dak danahi ngadohok marguru anggoy natai inangi na di hari Kamisi parguru tardidi anggo disi daktar boto dope rodo amat taulaning sial luar kota ala tugas pelayaran hari Sabtu pagi pe amang kepastian nak nina alai ko berengon mata tohoma tutu sadana bersejarah doon anggo so dibereng do disaksikan langsung oleh orang tua sutung adok panol solio muse sahak roina matu ala sohu bereng yang nakokot terdiri Sabtu pagi di telepon mak ngabersandar be kapal bui mak terdiri dohot ido rupane alai dung nabodari ngabotari ngatercetak betikting alani perkarijuanon Roma Muse Pareta harus berangkat kapalnya bohadi amang iko borhak do molo soborhat tading ma ulaon alai macai giok rohana iko berengon nado iko saksi honon nado yanakon na atong butimai sadi hari hamu ro di harapan jayaon pangido hamu ma ikut di sido hamu songoni do moladong yanak kota na di luar kota dak sumam molo gabe situa mawak doho inatai ala sosial matai salilingon sampai tolu dak danahi ala menyesuaikan jadwal liga reja dak saya ubuk jadi pas cuti pas bersandar kapal sadi hari Minggu nai pitor dipangido ma songoni wa yanak kota molo adong unak pola di pacocok di pau buku tu jadwal liga reja dak sai pas HP di luar kota atau rasna jadi dak pola nadiai puji Tuhan lah dang gabe tinggal honon na karejo na gabe hona pecata aladong gope partikia muse nuaeng ngamar siajar behita sadarion ono palak distempel di Banua Gijang tarsurak guara di Banua Gijang arganai dak tardidi dak dana hotu bagasan goarni HKBP Harapan Jaya apalagi tu bagasa goarni Pandita Siregar ale tu bagasan ni goarni debata ama anak dohoto di Parbadia sahali doi rodi saliling nililingna dang adong baptisan ulang alanido di bagasa pakakkungion ni natoras do ibana dak danahon sahat tuna magodang dung magodang dibuang mau tu gereja asa dipatupa marguru maka tidak kon hapor siaon
Ido benna danak tadidi. Alaha porseaon ni natoras nado disukun. Dukpe magodang sapake doi padidion dohot maka tidak kok kaporseaon manang lepas sidi. Itu satu paket. Ido benna dinamar guru malua parpudi di patupa ujian disaksikan oleh orang tua dan si tua. Pangula ni huria, apakah anak ini sudah layak malua siap pakak kungion ni natoras na nasailaon. Alani pada muna, to luan no pada muna, nungata bahason. Dada ulaon ni ina, mengajari ianak konna amatai mengalului hepeng ma artama daong. Alai bersama-sama sebagai imam mamemehon haporsiaon na togu na tikos na tutu tu ianak koni. Selamat memasuki baptisan kudus, di mana dosa-dosa warisan dihapuskan, menjadi manusia baru. Gabi anak ni debata, bongot tu harajaon ni debata. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma dipakulingi hohami Tuhan marhite hatami. Asa toktong marholong ni rohahami tudongan jolma. Ale Tuhan patau mahami suaton todimi todisi parholong di rohanami songokolong ni roham di hami naung manubut kami sian nasa dosa nami jalan paluahon bangso nami songoni bangso bata sian parhatobanon sian haholomon gabi boy hudai hami dengan ni basam hami pe naing matutu takas masih haholongan mangurupi akadongan nagale akan napogos na somardiha-diha kana mabalu patau hami Tuhan siulahon hatami sadarion ono pala danak naing tardidi tu bagasan goarmu selehon hahipason tu danahon asa martubur magodang di bagasan hahipason lumo bibisuk nasyako perbisuhi Tuhan nang natoras na manugunugu mangajari akayanak konon hobar tu lomoni roham mauliate mau debata Jehovah molo diari sadarion kami martaba dongan nami sahuria nagabi ruas ni huriam sadarion opat keluarga pasu-pasu di parsoran nami asa di bagasan lasni rohahami marparsaoran gabi keluarga natau hami Tuhan rap marparsora di tonga-tonga ni huriam mamuji pasangapo songoni nang sakap ni huriam nanaing patupa pesta gotilon songot tada ni lasni rohanami di sudea kadenggan ni basam naing patarida honon nami i asamarsiadu hami patupa kanauli nadenggan dada siag gijang ni roha alai gabe parbue ni haporsiaun nami mamelehon nadumenggan tuhara jaumi patulus matuhanu laon pesta gotiloni songoni o debata Jehovah nang rapok padita hatopan nanaing patupaun ni huriam HKBP mamuka sia tanggal 25 saha rodi 20 Oktoberon. Loas matu hambar dala di bagasan dame goarmu mana marsangap. O debata Jehovah hutangnya ko kami nang ruas ni huriama kana di bagasa parsahiton. Napeak di podomana nang di rumah sakit. Ho male Tuhan na mangalehon hai paso na pulapul pargogoy na sida pasu-pasu akaubat na pinangan na doha ka dokter asa marhitei dapotan hai pason na sida Tuhan nangakaruas ni huriam
Na soda potak karejo dope. Saya pasikop male Tuhan. Songoni dohot. Na masihol dia kasirokap na. Dihodo saluhut na radetu padoi Tuhan. Alani mangido mangele kami. Say ho mana mangalehon. Gabelas ni roha di saluhut nasida. O de bata Jehovah kadongan nami ruas ni huriam na marulang tahun di bagasam mingguon. Pinuji pinasanggap maho Tuhan na mangaleho gajang ni umur. Tamba ni umur dia ruas ni huriam. Ipe say paingok matotong na sida mamake aka ari-ari ni ngolu na pinasahap mi. Bahen sangap diho. Jalo matang yang soba nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nuaeng saha mahita tu acara padidion nabadia samangara dihianaka natoras marede mahita sian nomor 146. Jesus naik terdidi di poso-poson, sarung mengalir, menjalon. Hibuan naturasna nasida betuson, mainang pasatona tuhodak danakon. Jongjong mana toras niaka dak danak nanaing tardidi martangiang mahita alea manamina di banua gijang narodo hami tujolom mabuana kadak danak sididionon saya si maroham jalo mana sida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoi mana sida mangeahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamuak kadongan nama buat danak sididionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nin nama doa kasih seana podai hamu masaluhut bangso didi hamu mana sida tu bagasan gowarni debata ama doho tanak doho todi parbadia ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahu tonahoni tu hamu jalaingot ma sai dong anakku dohamu ganupari rasi rasa roa jalni hasiangan on manangise na porsia doho ni didi dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sogot tangihok kamu madoho tatana tersurat di si Markus adong ma akada mabuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma loa samuma akada danahi rotuau unangorai hamuna sida ai diaka si songoni do harajau ni debata natutudo nahudo hotu hamu manangise pe yang goso songo dadana kibana majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul makada danahi dia peho matangan natu nasida mamasu masu nasida atong nuaing hati dako kamu majolo hapor siautai rap mahamu madok atong alusi hamuma hatana husukutonon parjolo dipangido hamun waeng didio nakada danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna beha naulodo hamu mamudayana komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata patuluhon naulodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus
Atong tapasaha mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Ale Nathanael Sitijak. Udi di mahotu bagasan goari de bata ama. Dohotu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai di ramoti de bata mahodi abo bongot montu bagasan harajaun ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Greselin Natania boru Panjaitan. Udi di mahotu bagasan goarni de bata ama. Dohotu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni to di parbadia. Amin. Sai di ramoti mahodi abomongot montu bagasan harajaun ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Sophia Kristiani Borusiagian. Udi di mahotu bagasan goarni de bata ama. Dohotu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai di ramoti mahodi abobongot bontu bagasan harajaun ni de bata rodi saliling ni leleng na. Amin. Ale Edward Paulus Sanda Sirait. Udi di mahotu bagasan goari de bata ama. Dohotu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai di ramoti de bata mahodi abobongot montu bagasan harajaun ni de bata rodi saliling ni leleng na. Amin. Nanti di apa ya? Yang mana ini sekarang? Ini yang Gabriela Febrianti. Ale Gabriela Febrianti boru luban gaul. Udi di mahotu bagasan goarni de bata ama. Dohotu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Sai di ramoti de bata mahodi abobongot montu bagasan harajaun ni de bata rodi saliling ni leleng na. Amin. Itu lagi. Ada yang kena menoni.
Ale Geraldo Galatia Lumanggal. Udi di mahotu bagasan guari de bata ama dohotu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guari to di parbadia. Amin. Saya diramoti de bata mahodia bobongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi saliling ni lelengna. Amin. Hati-hati pulangnya. Turun. Naing jongjong mana torasnya kada dana naung tardidi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tamia kada dana hon tuho jala di jakokodo nasida gabi anak komu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe pania dihanguluan nasaliling nileling na. Asima roham dohok diakana toras nida danahon. Sai pargogoi jala jari manasida manogu-nogu dak danahon tuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 145. Laos jongjong mahita mangede hoca. Tatang yakoma peleata martang yang mahita. Ale de batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon nadinggan dohon nasau libasa namoliutus. Hupasahat tami masyanani lehom itu hami pelean nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaku parhasia kami peleanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaumu.
Saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatamaho. Di sodako Tuhan Debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan Debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Atas nama Parhalado Huria HKBP Harapan Jaya Marhiteon Pinasaha Matusude ruas ni Huriata. Songoni dohot nama dohoti secara live streaming. Dohot tusude aka tamue naro marminggu sadarion. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tutupamu maju mangat ya, tonggan kalahon yang mangido marpoto dope bisa jauh dan naro anon di dope itu tutup